بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chapitre 26, باب ما جاء في صفة إدام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Chapitre lor description de idam de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Idam, ena sertin tradir li par kari. Kan nou servi li dan langaz morisien, sa mo la, nou kapav dir kari. Alor, li pa exakteman zis kari, me se ninport ki kiksoz ki akonpagn enn staple food. Dan Moris, nou manz diri boukou. Alor, kiksoz ki akonpagn sa diri la. Li kapav enn kari, enn lasos, enn laviann, enn poule, pwason, ouswa mem kiksoz ki fer avek legim, donk ki akonpagn sa diri la. Dan le ka isi, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena diri, donk zot ti pe manz dipin, khoubz, hein, dan so definision pli larz ki ena, dan tou so form ki li kapav ena, so dipin ki li ti pe manze. Alor, kiksoz ki akonpagn sa, pou ki pa manz dipin sek, kiksoz ki akonpagn sa, nou pou apel li idam. Alor, li kapav laviann, li kapav enn diber, enn zafer gra, delwil, delwil zoliv, li kapav dimiel, par exanp, ouswa li kapav enn zafer ki sale, li kapav vineg. Alor, tousala kont dan idam. Sinon, zeneralman, nou dir kari, hein, kiksoz ki akonpagn enn dipin. Nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so labitid pa ti ete ki li manz enn sel kalite manze, par exanp, zis dipin, ouswa zis tel zafer, zis lot zafer. Li ti ena labitid pou varye so bann nouritir. E nou kone azordi, lasians dan lanitrision vinn montre nou ki kantite li inportan pou ena enn repa ki ekilibre, ki varye. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou sa. So fason ki so manze varye ti depann lor seki available, seki ena sa moman ki li pe manze la. Donk, ti ena laviann dan boukou bann ka, laser pou akonpagn dipin, ti ena li dan bann lasos, ouswa dan bann lezot form, ouswa kan pa ti ena laviann, lerla ti pe servi bann lezot zafer. Kouma mo'nn fek explike, bann lexanp mo'nn done, vineg, dimiel, delwil zoliv, ainsi de suite. Alor, ena enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, سيد إدام أهل الدنيا والآخرة اللحم. Sef, sayyid vedir sef, savedir seki pli bon, pli ena valer. Sef de tou bann idam, bann kari, de bann abitan dunya ek axirat, se al-lahm, se laser. Hein, laser, savedir, nou dir laviann bef, laviann poul, tousala. Al-lahm isi, li plis laviann bef. Donk, lasians kapav vinn dir ou azordi ki laser rouz pa bon pou lasante, tousala. Petet kan enn dimoun manz li avek exazerasion, kouma nou kone tou kiksoz, kan exazere, li pa pou bon. Kan al dan lextrem, li pa bon. Me fode pa nou vinn dir ki laser pa bon, aret manz laviann bef, laviann bef pa bon. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, سيد إدام أهل الدنيا والآخرة, se al-lahm, se laser. Donk, laviann bef, laviann kabri, laviann mouton, alor, kan li pe dir lahm pou li, laplipar ditan, se sa laviann de sa bann ti zanimo la, kabri, mouton, tousala. Hadis la kontigne, وسيد الشراب في الدنيا والآخرة الماء. E meyer sef de tou bann labwason de bann abitan dunya ek dan axirat, dan dunya ek dan axirat, se al-ma, se delo. Meyer labwason, delo. وسيد الرياحين. Rayahin, se pliriel de rayhan, savedir parfin. Se enn parfin ki nou pran depi bann plant, par exanp, bann fler, par exanp. Alor, meyer ladan, سيد الرياحين في الدنيا والآخرة الفاغية. Donk, meyer parfin pou abitan dunya ek dan axirat, se al-faghiya, ki vedir sa, se ثمر الحناء. Nou kone mehendi, henna, so fri, se ena enn kiksoz ki vinn ladan, enn fri ouswa enn fler ki vinn ladan kot tir enn parfin. Alor, dapre definision de bann oulama, se sa, mo pa kone ki parfin li gagne, me se seki dekrir ladan. Alor, sa se enn hadis ki nou trouve konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mansion de idam, meyer idam ki ena. Alor, nou get premie hadis dan sa sapit la. Ena boukou hadis, ena plis ki enn trantenn hadis dan sa sapit la. Alor, hadis 151, Imam At-Tirmidhi, rahmatullahi alayhi, raport, حدثنا Muhammad ibn Sahl ibn Askar wa Abdullah ibn Abdurrahman. Qala, alor sa de narater la, zot dir, حدثنا يحيى بن حسان، حدثنا سليمان بن بلال، عن هشام بن عروة، عن أبيه, ki raport depi so papa, عن عائشة. Donk, Urwa, se enn tabi'i, rahmatullahi alayh. Alor, li raport عن عائشة, depi Ummul Mu'minin, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, نعم الإدام الخل. Ki kalite bon idam ete sa? Al-khal. Al-khal, se vineg. قال عبد الله في حديثه. Alor, Abdullah, enn parmi bann narater, li dir, نعم الأدم أو الإدام الخل. Alor, li dir ki kapav servi lemo udm ouswa idam. Alor, idam, kouma mo'nn dekrir taler la, kari ouswa ninport ki kiksoz ki akonpagn enn dipin, enn staple food. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, نعم الإدام الخل. Ki kalite bon idam li ete sa? Ki zafer? Vineg. Al-khal, kha, lam, lam, savedir lam avek shadda. Khallun, vedir vineg. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la pe fer eloz vineg, li dir ki kalite bon manze li ete sa. Hein, ena lezot hadith ankor ki koz lor verti vineg. Kot, par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki dan lakaz enn dimoun, enn mousalman, kan ena vineg, alor li pa pou mank idam, li pa pou mank manze. Donk, sa montre nou ki enn kote, sa li amenn barakat, lot kote, ki kan enn dimoun ena vineg e li manz sa, donk, li pa bizin kiksoz ki konplike. Vineg enn zafer bien sinp, se enn sinp likid. Donk, li kapav servi pou agremant nou staple food, kot mem si nou pena laviann, mem si nou pena bann kiksoz ki konplike, ki kout ser, avek vineg nou kapav ena enn repa. Kan mo pe dir sa la zordi, li pe paret bien farfetched. Kouma avek vineg nou pou ena enn repa? Hein? Eski savedir nou tranp nou dipin dan vineg, nou manze? Se seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Li tranp so dipin dan vineg, li finn manze, sallallahu alayhi wa sallam. E li finn dir, نعم الإدام الخل. Donk, vineg ena boukou verti, hein, lasians pou dir ou so bann verti, bann resers dan lanitrision pou dir nou ki vineg, par exanp, li ed pou ladizestion, li ed, ena diferan kalite vineg, ena bann vineg ki spesifik pou fer tel, tel zafer. Li ed pou ladizestion, li ed pou blood sugar, kolesterol, ek bann lezot problem ankor. Donk, li ede, li ena boukou verti medisinal, ena boukou benefis dan vineg. Donk, la ki nou trouv sa, nou bizin gard vineg toultan kot nou, dan nou lakaz, dan nou lakwizinn, e nou servi li. Normalman, laplipar ditan, nou servi vineg pou met dan salad. Donk, kontign met li dan ou salad e trouv enn mwayin pou inkorpor li dan bann lezot manze, parski nou trouve la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn konsom vineg e li'nn kontan vineg la, li'nn dir ki kalite bon manze sa, ki kalite bon kiksoz pou konsome sa, koumadir, li pe donn li enn valer. Ena enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rantre, li dimann so madam, eski ena kiksoz, eski ena idam? Trouve ki pena nanye apart vineg. Se lerla kot li'nn manz vineg avek so dipin. Hein, dipin avek vineg. E lerla, li dir, نعم الإدام الخل. Ki kalite bon kari ki ete sa, vineg. Alor, bann oulama dir nou ki sa pa vedir ki vineg li meyer ki bann lezot manze. Hein, sa parol la, li pe montre, li pe donn enn exselans a vineg. Se vre ki vineg li bon, me sa pa vedir ki li meyer ki bann lezot manze. Alor, sa koze la, valer ki'nn donn sa vineg la, li sirkonstansiel la. Li depann lor sirkonstans. Koumadir, nou konpran ki sa moman la, kot pena nanye, alor vineg ki kalite enn bon manze. Fode pa nou dir ki pena nanye, ena zis vineg, alor li pa bon, non. Vineg la, li enn bon manze, sa. Sa pa vedir ki li pli bon ki, par exanp, dimiel, ouswa dile, ouswa bann lezot kiksoz, hein, nou abitie, nou idam, ena fwa ki li ete dite, par exanp. Nou kontan tranp nou dipin dan dite, nou manze. Donk, sa osi, si nou servi langaz ki ti pe servi sa lepok la, nou pou apel sa dite la idam, ouswa dile, ouswa, kouma mo dir, dimiel, ek bann lezot, bann delwil, par exanp. Donk, vineg, se enn exselan nouritir, nou met li partou. Petet nou kapav seye. Ena diferan kalite vineg. Petet dan Moris, li pa sa kantite devlope la, sa kiltir vineg la. Nou zis pran li koumsa, vineg pou met dan salad. Me ena bann diferan kalite vineg avek diferan degre asidite, avek diferan gou, avek prepare dan diferan fason. ki donn bann diferan saver ek bann diferan lefe. Donk, petet nou kapav koumans manz enn tigit vineg avek dipin pou fer kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Asterla, ena enn masla ki vini, kouma nou kone, vineg, souvan li fer, ena bann vineg ki fer sintetikman dan laboratwar, sirtou bann vineg, bann asezonnman salad, kot lerla ou pou trouve inn mete non-alcoholic. Me vre vineg, se seki fer depi lalkol, depi divin, par exanp, depi rom. Alor, eski li permet? Alor, ena diverzans ant bann oulama, kat lekol de panse. Lopinion Hanbali, li, li diferan ladan. Li dir li pa permet, me sinon, trwa lezot lekol de panse dir ki li permet. Ena enn diferans zot fer ant, sipa vineg la, linn tourn par limem, savedir lalkol la, linn tourn par limem, linn fermante par limem, linn vinn vineg. Vineg, se enn lasid, hein, lasid asetik. Donk, se enn lalkol ki, avek loksizenn, avek sertin bann bakteri, ki fer lafermantasion, lerla li vinn sa lasid ki nou apel vineg la. Alor, eski sa finn fer par limem, ouswa dimoun finn fer li vinn koumsa, pou sanz li? Alor, lor la, ena diverzans ant bann oulama, me nou, pou nou pa konplik masla la, pou nou, seki konsern nou, se mazhab Hanafi. Donk, mazhab Hanafi dir li permet. Mem si lalkol la, li finn tourne, li finn fermante par limem, natirelman, li finn vinn vineg, ouswa finn pran lalkol la, finn fer bann prosede avek li, finn fer li sanze, vinn vineg, alor toulede permet. Donk, mem si ou kone enn vineg, linn fer depi divin, swa depi lalkol, zeneralman, kan linn sanze, alor li vinn halal, parski vineg, li nepli divin, li nepli lalkol, li finn sanze net, hein, simikman, li finn sanze, li nepli khamr, li nepli labwason alkolik, kan ou pou bwar, ou pa pou sou, e li pa pou ena sa bann lezot lefe la. Donk, vineg, li permet. Nou bizin gete aster ki bann la pa melanze, bann zafer koumsa. Donk, zeneralman, li permet. Prosin hadith, 152. حدثنا قتيبة. Donk, حدثنا قتيبة، حدثنا أبو الأحوص، عن سماك بن حرب، قال: سمعت النعمان بن بشير يقول. Alor, Simak, donk, li raporte, li dir, mo finn tann An-Nu'man bin Bashir. An-Nu'man bin Bashir, radiyallahu anhum, se sahabi, An-Nu'man, premie zanfan ki ti ne parmi bann Ansar, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti vinn dan Madina. So papa, donk, li enn sahabi, so papa Bashir, li osi li enn sahabi, so dada osi enn sahabi. An-Nu'man bin Bashir, radiyallahu anhuma, li dir, alastum, donk la, posib, apre lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz bann sahaba apre, ouswa avek bann tabi'in apre, li dir, alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum, eski zot pena manze ouswa bwar seki zot anvi? Savedir, eski Allah pa finn donn zot, finn grasie zot, finn fer faver lor zot, finn donn zot manze ki zot anvi, bwar ki zot anvi? Kouma nou, nou ka li ete azordi, alhamdulillah. Donk, li, li dir sa a bann sahaba apre, ouswa bann tabi'in ki vinn apre. Kouma dir, kan li pe dir zot sa, enn fason, li pe rapel zot, li pe fer zot realize ki faver zot, zot ena, parski li pou konpar sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sitiasion. Anmemtan, kouma dir, tawbih, kouma dir, kouma enn reprimann, ki napa pligne, soyez rekonesan, e anmemtan, pans kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete. Alor, li dir, لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Li dir, sertennman, mo finn trouv zot Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, alor ki li pa ti pe trouv mem ad-daqal pou ki li ranpli so vant. Ad-daqal ki ete sa, se bann tam ki pli fay kalite, nou kapav dir. Bann tam ki pli ba de gam, bann dernie kalite tam. Nou ena, dan tam, nou ena diferan grad lor kalite. Nou ena bann pli bon, par exanp, rutab, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan manze. Me nou ena bann ki, kouma nou dir, fay grad. Seki pli ba dan grad la, seki pli bon marse lamem, seki pli fasil pou gagne lamem. Alor, li dir, mo finn trouv zot Profet, alayhi salam, ki mem sa daqal la, li pa finn trouv dekwa ranpli so vant. Telman ti ena dizet, telman ti ena difikilte. Mem sa dernie grad tam la osi, li pa finn gagne pou li ranpli so vant, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li pe konpare, li pe dir, be get zot, zot sitiasion, ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot. Prosin hadith, 153, حدثنا عبدة ابن عبد الله الخزاعي، حدثنا معاوية ابن هشام، عن سفيان، سفيان الثوري، عن محارب بن دثار، عن جابر بن عبد الله، donk Jabir ibn Abdillah, رضي الله عنه، قال, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم الإدام الخل. Donk, mem parol nou gagne dan lot hadith, ki kalite bon idam li ete, swa meyer idam sa, se al-khal, vineg. Donk, li posib ki dan de diferan sitiasion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa, ouswa li posib ki dan mem moman li inn dir sa, alor ki sa de sahabi la diferan. Nou ena Jabir enn kote, e lot kote, nou ena Aisha radiyallahu anhuma, zot inn tann mem parol. Alor ki sa, bann oulama dir nou ki sa koze la, telman li finn repandi opre bann sahaba, zot inn tann sa ki, kouma dir, hadith la, li pre pou vinn mutawatir. Mutawatir ki ve dir boukou dimoun raport depi boukou dimoun. Alor, donk, li finn vinn tre repandi komin parmi bann sahaba ki zot inn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "نعم الإدام الخل", ki kalite bon manze sa, al-khal. Vineg, se enn zafer ki toultan nou bizin ena dan nou lakwizinn. Nou servi li otan ki nou kapav, parski nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena sa. Kan pa ti ena lezot manze, ti ena vineg pou li manze. Demande pena manze, inn gagn vineg pou manz avek dipin. Alor nou met li dan nou bann pla, dan bann preparasion ki nou fer. E petet li bon nou sey enn tipe vineg avek dipin ki sa done. E nou konpran osi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li ti pe manz dipin avek bann lezot kiksoz, avek bann lezot lasos. Donk, kan nou tranp nou dipin, kiksoz ki nou kontan fer depi zanfan nou fer, nou ankor kontan fer li, nou tranp nou dipin dan nou dite. Donk, nou konsidere ki sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li ti pe tranp bann likid dan so dipin, li ti pe manze. Nou tranp nou dipin dan dimiel, dan delwil zoliv, bann kiksoz ki ti ena, ki ti pe manze. Tousala, kan nou fer sa, nou rapel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer li, e nou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans nou ladan e pou beni nou ladan. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa bann labitid la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, ki li beni nou dan tou nouritir ki li donn nou, dan tou labwason ki li donn nou, e ki li fer ki sa fer nou raprose avek li e avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.